Timor-Leste riku ho furak naturál husi foho to'o tasi-ibun. Setór ida ne'ebé tuir lójika sai motór prinsipál ekonómiku no odamatan esperansa ba foin-sa'e sira hodi kria kampu de traballu. Maibé, bainhira tun ba baze, realidade ko'alia fali buat seluk. Furak sira-ne'e subar hela iha dalan nakukun la ho destinu, tanba menus vizaun ba sustentabilidade. Ohin loron, projetu boot balun sai de'it hanesan monumentu abandona, ne'ebé namblaik tanba husik ba anin no udan. Realidade ne'e hamosu kestionamentu boot. Tanbasá mak poténsia boot ne'e tenke namlele de'it iha promesa nia laran, no sé mak tenke responsabiliza ba kestaun refere? Turizmu la'ós de'it kona-ba foho no tasi nia furak, maibé hanesan setór estratéjiku ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé iha sentidu kle'an ba foin-sa'e sira. Elias Pereira, nu'udar foin-sa'e ida ne'ebé ativu halibur foin-sa'e sira hodi hateke ba asuntu sosiál, foti vizaun katak turizmu mak sasukat ba identidade no oportunidade. Ita iha Timor ne'e ita iha rekursu lubuk ida ne'ebé maka sai nu'udar identidade ne'ebé forte loos ba turizmu. Ha'u hanoin, setór turizmu ne'e mak setór alternativu ida ne'ebé mak bele empregu barak liu ba ita-nia joven sira. Agora, dala barak ita hanoin setór públiku ne'e mak fó servisu barak liu. Mas ita haluha katak setór turizmu mós bele absorve servisu lubuk ida iha laran. Maibé, tanbasá maka setór ne'e ita labele sai nu'udar alternativu ba joven sira para atu bele iha rasik servisu ba nia an, hodi bele sustenta sira-nia moris. Husi persepsaun foin-sa'e sira-nian, turizmu mak xave prinsipál hodi transforma furak naturál Timor-Leste nian hodi sai motór dezenvolvimentu ekonómiku. Ba sira, setór ne'e mak oportunidade boot hodi harii futuru ne'ebé sustentável, la'ós de'it ba sira-nia an, maibé mós ba dezenvolvimentu nasionál tomak. Ita bele dehan katak hanesan joven ida ita haree naroman Timor nian mós iha setór turizmu. Ita haree futuru Timor nian loloos iha setór turizmu. Hanesan tour guide, ami sei hetan oportunidade iha servisu ne'ebé kria rasik ba ami-nia an, prepara hein ita-nia turista sira. Maibé se ida-ne'e bem dezenvolvidu liu, ha'u hanoin númeru de joven sira ne'ebé prepara atu kria servisu ba sira-nia an, liuhusi oportunidade área turizmu ne'ebé atrativu, ha'u hanoin sei kria, sei fó oportunidade ba joven barak liután atu loke sira-nia negósiu. Maibé, ita bele dehan, setór turizmu ne'ebé ke hanesan joven ida hateke hanesan naroman, i realidade agora atu sai fali nakukun. Bainhira foin-sa'e sira fuan boot, sira tenke xoke fali ho realidade nakukun iha baze. Tanbasá fatin turizmu barak iha Timor-Leste abandona fali, hafoin de'it konstrui? One Dollar Beach sai nu'udar referénsia loloos ba kazu ne'e. Tuir informasaun, konstrusaun no reabilitasaun iha fatin refere ezekuta ona husi kompañia na'in-lima ne'ebé troka malu husi projetu fíziku to'o reabilitasaun, maibé to'o ohin loron fatin ne'e kontinua taka no abandona hela. Entaun, ida-ne'e mós sai problema ida, depois de remata dezenvolvimentu ba fatin turístiku ruma, sei abandona fila fali tanba sira la atinje buat ne'ebé sira hakarak iha ne'ebá. Ida-ne'e mós sai problema ida. No ida seluk mós ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, dala barak ita hanoin katak hakarak atu hetan fatin furak, maibé ita haluha tiha nia sustentabilidade. Ha'u hanoin ne'e mak realidade ita-nia nasaun. Ita de vez em quando ita hanoin dehan katak ne'e projetu. No, ita hatene dehan katak, oke, prontu, ha'u bele halo programa ida-ne'e to'o hotu, atu nune'e para ema dehan katak ha'u bele iha responsabilidade para gastus orsamentu Estadu nian para ba iha setór ida-ne'e to'o hotu. Signifika katak nia kapasidade duni para atu bele ezekuta orsamentu Estadu nian. Ba One Dollar Beach, ha'u hanoin ba tan fatin seluk, hanesan Ramelau, ita-nia sítius turístiku Ramelau, no fatin sira seluk. Ha'u hanoin fatin ne'ebé ha'u koñese liu, mak ida ha'u temi ne'e. Mas balun ne'ebé, mak ha'u hanoin kuaze ke problema sira hanesan hotu iha Timor. Realidade ne'ebé ke ita bele dehan katak hamate Hamate esperansa foin-sa'e sira-nia atu hetan kampu servisu. Hamate esperansa joven sira-nia ba iha sira-nia ideia inovativu para atu hamoris buat ida atrasaun barak. Ita bele dehan fatin turizmu, fatin turístiku barak iha Timor abandona ne'e barak. Tantu ida ne'ebé ke seidauk halo dezenvolvimentu maka abandona, ida ne'ebé halo tan dezenvolvimentu maibé fila abandona fila fali. Ida-ne'e barak. Polítika governu nian di'ak, maibé depois de implementasaun ne'e mak la iha seriedade. Entaun, joven sira mós lakon esperansa. Iha baze, realidade hatudu fali prátika ida. Harii tiha, entrega xave, depois husik ba anin no udan mak harahun fali. Projetu ne'ebé lójika tenke sai odamatan ba oportunidade, ohin loron sai fali nu'udar monumentu mamuk ne'ebé gasta osan Estadu de'it, la ho rezultadu ba futuru. Agora ita ko'alia kona-ba setór alternativu, mas setór alternativu ida-ne'e, tinan bailoron ita dehan setór ne'ebé bele substitui mina mak setór agrikultura, setór turizmu. Prontu, ita ko'alia. Mas agora nia prátika, ninia jestaun sira, ninia operasionalidade sira-ne'e hotu, nia sustentabilidade futuru ne'e ita la haree hetan. Wainhira ita halo kooperasaun di'ak ho autoridade, la presiza governu mak atu jere, maibé fó langsung diretamente ba kompañia, autoridade no komunidade sira hela iha parte ida-ne'ebá, maka atu jere didi'ak fatin ida-ne'e, ne'e atu hodi kria duni kampu traballu ba sira-nia an rasik. Ha'u hanoin katak razaun prinsipál kuandu atu halo dezenvolvimentu, ida prinsipál maka sira sempre fó razaun ida katak atu aumenta rendimentu ba iha komunidade lokál sira. Ida-ne'e razaun prinsipál. Maibé, ha'u hanoin 1 dólar ne'ebá ne'e halo reabilitasaun dala hira tiha ona. Maibé realidade, komunidade rasik mós seidauk hetan fila fali rendimentu husi ne'ebá, sira seidauk uza fali rendimentu ne'ebá. Se komunidade la sai na'in ba iha, la envolvimentu komunidade iha laran, ezatamente, buat ne'e la sustentavel. Komunidade mós sentimentu hanesan pertense ba sasán ne'e la iha. Entaun, pertense ba sasán ne'e mak sé? Mak kompañia sira, no ema osan-na'in sira. Mas povu ida baibain ne'e la sente na'in tanba nia la sente buat ruma ne'ebé mak efeitu pozitivu ruma husi ida-ne'ebá. Uluk, komunidade Metinaro kria inisiativa rasik hodi harii barraka oan sira iha 1 Dollar Beach, hodi buka moris husi vizitante sira. Hafoin haree poténsia ne'e, governu sira iha inisiativa hodi kria konstrusaun fíziku no promesa atu dezenvolve rendimentu lokál. Maibé, realidade hatudu kontráriu. Hafoin konstrusaun no reabilitasaun ba dala hira ona, fatin ne'e to'o ohin loron taka no abandona de'it. Iha dalan ninin área refere, Maria, nu'udar foin-sa'e ida ne'ebé kria rasik ninia kampu de traballu, hodi fa'an nesesidade báziku. Nia mehi ba loron ida katak, governu liuhusi Ministériu Turizmu la'ós de'it hadi'a fíziku, maibé mós kria espasu ne'ebé dignu ba foin-sa'e no komunidade ki'ik sira, hodi labele husik sira hela iha kotuk. Governu sei taka hela fatin, entaun ami joven balun bá fa'an sasán iha dalan. Karik governu sira loke ami-nia fatin turizmu 1 Dollar Beach, ami joven sente kontente tanba ami bele fa'an ami-nia produtu lokál hodi sustenta ba ami-nia moris. Atu labele gasta saugati de'it osan Estadu nian ba konstrusaun fíziku ne'ebé ikus mai sai mamuk, foin-sa'e sira la'ós de'it hamriik hodi hateke ba krítika. Sira mai ho lian ida ne'ebé firme, nu'udar ezijénsia urjente ba Ministériu Turizmu, hodi propoin solusaun loloos ba oin nian, hodi transforma dezenvolvimentu ne'e sai sustentavel. Ba 1 Dollar Beach no ba fatin sira seluk ne'ebé abandona, iha poténsia boot atu hetan, atu iha sirkulasaun ekonomia iha ne'ebá, se karik ita dezenvolve fatin ne'e ho di'ak, jere ho di'ak, atu atrai turista barak. No mai ha'u, se 1 Dollar Beach governu bele entrega ba komunidade lokál, jere no prepara fatin atrativu barak liután iha ne'ebá, tanba ita-nia turista sira gosta tebes atu haree buat hotu-hotu ne'ebé maka puru lokál Timor nian. Ne'ebé ha'u hanoin setór turizmu, setór xave, presiza komponente hotu-hotu nia apoiu liuhusi oinsá mak bele halo melloramentu ba setór turizmu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita tenke intensifika, liuliu ba formasaun ba ita-nia joven sira mak ita tenke beibeik, regularmente tenke halo, atu nune'e bele fó garantia ba planu sira, vizaun sira ne'ebé maka ba futuru nasaun ida-ne'e nian, no ba bem-estar povu nian, liuliu oinsá bele lori povu ne'e sai husi nivel ida ne'ebé maka pobreza.